dzisiaj chciałabym wam zaprezentować bardzo odważny makijaż, na przykład na letnią imprezę w odcieniu zieleni i fioletu. Już kiedyś, około rok temu, wykonałam makijaż w tych samych kolorach, tymi samymi cieniami, jednak stwierdziłam, że nie jest on taki dokładnie, jaki sobie bym go wyobrażała, i po prostu odświeżyłam ten look, dodałam nieco drobnych elementów, które sprawiają, że wygląda on po prostu lepiej niż kiedyś. Jeżeli chcecie zobaczyć porównanie tego makijażu, który wykonałam rok temu, i tego, który wykonałam teraz, zapraszam was na mojego bloga. Wszystkie linki znajdziecie pod spodem w infoboksie. Jeżeli jesteście ciekawe, jak wykonać ten oto makijaż, zapraszam do oglądania dalej. Wewnętrzną część powieki całą pokrywam kredką z Catrice Coal Kajal. I jest to odcień 130 Greetings From. Jak widzicie, kredka nie rozprowadza się tak, jak powinna. Ona jest dosyć twarda, ciężko się z nią pracuje. Delikatnie to rozetrę, dlatego przy użyciu zapalniczki bardzo delikatnie podgrzeję ją. Odczekam chwilę. Sprawdzam sobie na dłoni, czy jest już odpowiednio zimna, tak aby nie poparzyć sobie powieki. I nakładam. Zobaczcie teraz, jaki ona ma pigment. Jak łatwo się rozprowadza. Tu widzę, grudka się zrobiła. Jeżeli tutaj jakieś grudki, takie kuleczki z niej odpadną, po prostu je zdejmijcie. Pozostałą część powieki, zewnętrzny kącik, pokryje kolor Tattoo w odcieniu 300 Fuchsia Fever. I to jest taki piękny fiolet opalizujący na różowo. I na początku będę go nakładać takim płaskim pędzelkiem, następnie poprawię delikatnie palcem. Teraz delikatnie jeszcze wklepuję go palcem. Czystym kulkowym pędzelkiem z Essence będę rozcierała nasze bazy. Zacznę od zielonej, rozcieram jej granice i następnie rozcieram granice fioletu. Tutaj troszeczkę tej zielonej kredki nam się przedostało, ale to nic, o to chodzi, aby, ponieważ to cieniowanie będę wykonywała tutaj zielonym cieniem, u góry delikatnie pomarańczowym, i otrzymam dzięki temu fajniejszy efekt przejścia. Tutaj powstała taka pusta plama, w której ten kolor tatu całkowicie się wytrącił, dlatego dołożę go tutaj odrobinkę. I teraz na zieloną bazę będę nakładać mieszankę trzech kolorów z Make Up Geek. Pierwszy cień będzie to Fuji. Pixie Dust. Oraz Apple Tini. Takim zwykłym pędzelkiem mieszam te trzy cienie ze sobą i będę nakładać wewnętrzny kącik aż do połowy powieki ruchomej.
i rozcieram puchatym pędzelkiem. I teraz fioletowym cieniem z paletki BH Cosmetics edycja numer 3. Tym tutaj pięknym, delikatnie metalicznym fioletowym cieniem mieszanką tych dwóch będę pokrywać zewnętrzny kącik. Takim płaskim pędzelkiem z Essence. Aby przyciemnić ten fiolet, użyję takiego cienia bardzo, bardzo ciemnego, delikatnie odbijającego światło na ciemny fiolet. Drama Queen z Makeup Geek. I znów dokładam fioletu z palety BH Cosmetics. I zacieram granicę między cieniem zielonym a fioletowym. Następnie powracam do płaskiego pędzelka po zielonym cieniu i poprawiam ponownie, tak aby cienie lepiej się trzymały na tak zwaną zakładkę. Fiolet, zieleń, następnie znów fiolet i znów zieleń. Teraz czystym puchatym pędzlem będę rozcierać górną granicę. Pomarańczowym, zgaszonym cieniem z Makeup Geek jest to Chicady. Będę rozcierać ten cień do góry w kierunku łuku brwiowego. Nakładam odrobinkę tego cienia, dokładnie otrzepuję i zaczynam cieniować. Również odrobinkę tutaj w kąciku od zewnętrznej części. I teraz czystym, puchatym pędzlem i jaśniejszym cieniem Peach Smoothie. Jeszcze bardziej rozjaśnię granicę. I dołożę teraz jeszcze fioletu w miejscach, w których on się wytrącił. Wracam do naszego Color Tattoo i takim malutkim, precyzyjnym pędzelkiem będę nakładać go na linię wodną. Ten sam pędzelek wycieram sobie. Wracam do fioletowego cienia i nakładać go będę na linię wodną, na bazę, którą stworzył mi Color Tattoo. I od razu przetrę sobie delikatnie od wewnętrznej części pałeczką, ponieważ nie chcę, aby cień w znacznym stopniu emigrował do wnętrza oka. I teraz wracam do kredki z Catrice, zaznaczam ją dolną powiekę. Oraz wyciągam ją tak, jakbym chciała zrobić wyciągniętą kreskę jaskółki. Takim małym, precyzyjnym pędzelkiem z Maestro będę ją pokrywać cieniem, mieszanką tych trzech cieni, które nakładałam na górną powiekę. Poprawiam tu w zewnętrznym kąciku teraz. Wracam do puchatego pędzelka, którym rozcierałam zieloną bazę i delikatnie rozcieram górną powiekę. Teraz podkręcę rzęsy zalotką, wytuszuję, wykonturuję twarz i za chwilkę do Was wrócę. Tak prezentuje się skończony makijaż. Policzki wykonturowałam bronzerem W7 Honolulu.
na usta nałożyłam kombinację szminki z Catrice w odcieniu CO2 Miss Berry. Która prezentuje się w ten sposób. I bezbarwnego błyszczyka z Lidla. W zewnętrznych kącikach, nie wiem czy to będzie widać, przykleiłam po 4 takie bardzo delikatne, nie za długie kępki z limitowanej serii Essence Kalinka Beauty. One są takie, one nie są za długie, one są dosyć krótkie, bynajmniej te czarne, ponieważ są tu jeszcze pomarańczowe i niebieskie, które są naprawdę długie i bardzo fajnie akcentują, tak, dają takiego bardzo fajnego akcentu kolorystycznego na rzęsach. O tyle te czarne są dosyć krótkie i dają bardzo fajny, naturalny efekt. Dajcie znać, co sądzicie o takiej propozycji makijażu. Pa!